Vamos, una arriba, Adri. Una arriba, Adri, corre una, hombre. Adri, bien, Adri. Marcha, Pablo. Marcha, Pablo. Maravilla, oye. ¡Vaya, portero! Mira Pablo, mira Pablo. Espalda, Guille. Y ahora. Corre, Adri, corre, Adri, corre, Adri. Eso es, está bien, hombre. Sigue, sigue para adelante, Guille. Venga, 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 venga. Cúmulo de despropósitos ahora. Sin control. Bueno. Ya está, Pablo. Solo. ¡Sigue, Pablo! Chaval, pasar del medio campo, chaval. Las pilas, ¿eh? ¡Vamos, chicos! Sube, Guille. ¡Vamos ahí! ¡Claro, Adri! La madre que lo parió. ¡Marcha, Guille! ¡Marcha, Pablo! ¡Vamos! Llévalo, llévalo, eso. ¡Llévalo, Guille! ¡Gana! Venga, Guille. ¡Marcha, Pablo! Sigue, sigue. ¡Mira, Pablo!